Афорум аиҿкаара абзоурахеит гәыԥҩык ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгамҭа. Уи хықәкыс иамоуп иахьатәи аамҭазы ауаажәларратә еиҿкаарақәа инарыгӡо ароль азааҭгылара, иара убасгьы акыр шықәсатәи рԥышәа иднарбаз алкаақәа рзоура ҳәа азгәарҭеит афорум аиҿкааҩцәа. Абри дара иҟарҵо ус аҳәынҭқарра, дара реимадара абри иалацәажәарц, азиндырра аганахьала шаҟа ииашаны имҩахыҵуеи русура еиҿкаау, уи анаҩсаны шаҟа пату ақәу, мамзаргьы ишрыдыркыло ажәлар арҭ русура, рнагара, раагара зҳәаз еиԥш. Избанзар, зегьы иаадыруеит ибзианы аҳәынҭқарра зехьынџьара, шәыблак ыҟазаргьы, шәҩык, зқьҩык аус руазаргьы, аҳәынҭқарра зехьынџьара изнеиӡом, зегьы рбарҭаӡам. Убри аҟынтә ауаажәларратә еиҿкаарақәа рааигәа-сигәа иҟоу рбоит, ирыгу-ирыбзоу рбоит ауаа, убри аҟынтә аиҿкаарақәа егьирацәам, аха иацло иахьааиуа уи уамеигәырӷьар ауӡом. Аԥсны аҩныҵҟа ашәҟәы иҭагалоуп имаҷымкәа аиҿкаарақәа, дара зегьы инарыгӡо ахықәкқәа еиуеиԥшым, аха зегьы ззырхо ауаажәларра роуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз. Ауаажәларратә форум аҿы иқәгылоз ражәахәқәа еиуеиԥшымызт, иҟоуп аиҿкаарақәа рҭоурых иазааҭгылаз, иара уи адагьы ирылацәажәан иахьатәи аамҭазы ирԥыло ауадаҩрақәа ртәгьы. Иҳәатәуп ауаажәларратә еиҿкаарақәа инарыгӡо ароль шыҳараку, дара ражәа иаҵанакуа шмаҷым ҳәа азгәарҭон аиԥылара аиҿкааҩцәа. Афорум ахыркәшамҭаз уи иалахәыз аҳәамҭа рыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.